Hola, buenas tardes. Estamos acá en vivo desde una clase con Luis de Cangú, acá en Neuquén Capital. Recuerden que esta es una nueva herramienta que estamos dando para que es el bruxismo. Dentro de ello tenemos lo que es más tranquilo, ¿sí? Hoy la clase que vamos a mostrar es una clase más descontracturada, más para los pacientes que quieran hacer algo más ágil, ¿sí? Que acá Luis nos va a estar contando cómo es la herramienta esta, qué es lo que se usa, si se puede usar para niños, para adultos. Hola Luis, buenas tardes. Soy Luis Fernández, soy instructor de Kangoo Jam. Y esto es nuestra bota mágica. Esta bota absorbe el 80% del impacto, así que podemos trabajar sin lastimar las articulaciones, fortaleciendo músculos. Libera mucho el estrés, y por ahí puede ayudar bastante. ¿Para niños y adultos se puede hacer? Sí, a partir de 60 años y después no tiene límite de edad según la condición física de cada persona. Así que trabajamos todo lo que es músculo, fortalece. Inclusive bajan de peso, me han dicho. Sí, más de 1000 calorías puedes bajar en una clase completa. Así que, porque todo el tiempo trabajamos con peso, pesa 1,8 kg cada bota. Así que siempre estás haciendo trabajo muscular y aeróbico. ¿Existen diferentes ritmos o es siempre el mismo? ¿O va variando de acuerdo a la música? Sí, por ahí cada instructor tiene su manera de dar la clase. Yo me manejo más con un ritmo un poquito más rápido, con 140 batidas, que se llama la música que usamos. Y sí, igual el que comienza a hacer la actividad empieza de cero, es progresivo para todo el mundo, todos empezamos igual. Nadie se cae, la bota al ser curva ayuda a mejorar la postura, abrir hombros, ¿bien? Y es muy divertida la actividad. ¿Hombres y mujeres lo pueden realizar esta actividad? Sí. Así que por ahí los invitamos a... Decime dónde está. Estamos en Ilia y Alderete y bueno, el número de teléfono es 299-328-2355. Entonces los invitamos acá, después vamos a ir a hacer para mostrarles cómo es el entrenamiento. ¿Ustedes compiten también? ¿Me enteré? Sí, este año presentamos